Chiwui vang eina kakazā raikhavai akha eina akha morei hāngphat ngaroklu, kala akhana akhawui vang seihā sāmilu. Khamashunga miwui seihā kasā ungshunglāka. James kapi kasang 5 tuichā 16. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Chief Minister ki Hakshelgi Tengpang private arishangli mashichinpaimara kaji chichi khami shokhaira. Tukthuihaira kasā Meiteinao kathum mi ngachaili akha army na kankhuihaira. Joint Action Committee semda sorkarli memorandum misanghaira. ST status kapo Meitei or Meitei Tribe Union na RSS Chief Secretary li vāsamphanghaira. Athumwui kapoli katommi khavai memorandum misanghaira. Leikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Inji Shankhui ina pāmidalei. Paobing maisā eina nganāngarumsa. State Cabinet tuitakta kahai athishurda private arishangli CMHT shikachin khamkhavai chichi mihaira. Kachāng hiwui tarik 30 eina thuida private arishangli dialysis, renal transplant, cardiology, cancer, neurology kala neurosurgery services makhaning kateiwui vang CMHT mashichinpaimara jihaira. Chichi khami hi Manipur wui Health and Family Welfare Joint Secretary na shoisāda mikashokna. Ithumna phaningungpai, achā kachāng State Cabinet tuitakli Chief Minister ki Hakshelgi Tengpang card private arishangli masingpaimara da tākahaina. Chiwui athishurda scheme chiwui guidelines li khangachei khuikharāna. Kuki militants na tukthui kahaina kaji mi kathum mi ngachaili akha army na kankhuihaira. Meiteinao kathum New Keithelmanbi li SSC GD recruitment test wui vang vaokida zatkasāli tukthui kahaina ji. Mi kathum chi sothang kashun pung 3 shikhawui eina shimānthui kahaina da hānga. Army na kankhui kahai mipā chi Ningombam Johnson Singh hoda Thoubal Khekman Maning Leikaiwui mina. Katei khani chi Oinam Thoithoi Singh kaho Thoubal Leishangthem Awang Leikaiwui mi kala Thokchom Thoithoipa Singh hoda Thoubal Khekman Wangmadaba Mayai Leikaiwui mina. Pao hi kakhui atam eina tangda anili masamphangranga. Police wui athishurda athumwui mobile phone signal Kanglatongbi eina tangda zatsai. Johnson li Imphal West Police wui pāngli mikāhaira jiya. IT pao athishurda mayarnao kathum chi shimān kahaiwui thili Kuki groups na Meitei kathum tukkhuihaira da claim kasā social media li post sāya ji. Maram hiwui vang Thoubal Khekman Jila Keithel li kazip pamda Joint Action Committee, JAC semma. JAC china Thoubal District DC li memorandum misangda kathāka action ngakaohaira. Memorandum misang kahai thili Peace and Relief Committee Convener L Subol na Additional Superintendent of Police li samphanga. Subol na kahāng athishurda mayar kathum chi army recruitment wui vang vāra da zatkasāna. Meitei or Meitei Tribe Union, MMTU na RSS li samphanghaira. RSS headquarters Nagpur, Maharashtra li vāda union china RSS wui Chief Secretary Samir Kshirsagar kala party chiwui kathānabingli samphanga. Kazip chi Meitei ST status kapo MMTU wui nationwide campaign zatda khaleina. MMTU Delegation Administration Secretary M Churamani, Meitei Youth Wing wui Convener H Surjit na RSS kathānabing chili Scheduled Tribe status kapowui maram pheichitheiya. State wui demographic khangachei matailāk eina Kuki-Zo tribes wui mashing chungkasangwui ningkakharik phongshokda china Moreh, Kangpokpi, Churachandpur pamwui indigenous populations li displace sāhaira da MMTU na claim sāya. MMTU na RSS Chief Mohan Bhagwat li samphangngaida leikasāna, kha atam machāthuwa. Chief Secretary Samir Kshirsagar li athumwui memorandum misangda Manipur situation mashāna ungyang khavai RSS kathānabing chili union china ngakaohaira. Manipurli authorized makasā checkpoint saikora pheitāmi khavai Naga Women's Union, NWU na sarkarli pohaira. Manipur shongfa khamakanli authorized makasā checkpoints, gates kala barriers haida khalei saikora pheitāmi khavai pohaira. Otchur kaphung gari National Highway 37 kala National Highway 2 kanung kanvā kasāli yangsangmiya da administration na hānga. Kha unauthorized checkpoints bing china yaruili kahap ngasāya da union china hānghaira. Bunkers kasem kala shongfa kanung kanvā kasāli kahap leikhangasak chi ruichumnaobingwui mashunli matung makānda kasāna. Kala china yaruili armed groups na rekkakharek, pheisā kapo kala khamachit hi shokngasaka da union china hānga. Party saikorana chingri kahaili khamataiya sāda khuikhavai NWU na kasat haira. State li thakta chingri khavai central eina state forces na athumwui ot ngarut professional sālāk eina kala michang masāla sāmi khavai union china pohaira. Manipurli National Deworming Day 2024 wui round kakhane chishat haira. Survey athishurda naoshinao mati kachidawui ngachaili akhali kachai kazang theikhuiya kaji State Health Mission Director Dr. M Dinesh na hānga. Kachai mazang khavai ari khami atam chi achahon tarik 24 thang haophoklaga rākhara Tatraha tarik 4 thang kupsangra. Chitharan masamkaphangbingwui vang Tatraha tarik 3 eina thuida 9 eina tangda mivāra kaji director china press kazip Imphalli chishatmiya. 2015 kumwui eina thuida Deworming Day hi kumkhali khanishida mayonna. Ukwui kachai ari khami 2024 program wui round khareli naoshinao lakh 8 thing 79 677li vāzi khavai ningrinsai. Chiwui ngachaili lakh 8 thing 46 675li vāshungda 96.25% vākapai samphanga da hānga. Kachai ri chi matailāk eina naoshinao zingkum 1 eina thuida 19 eina tangdawui alungli khamina. Kala angran angayei chi Health and Family Welfare Department wui azingli Education and Social Welfare Departments li ngashikda rungkhamina. State Nodal Officer Dr. A Sylvia na kahāng, naoshinao awukli kachai zangkahai tharan, kashak kazāwui kaphā nao china masamphangla kachai china khuihaowa, kala kachai china intestinal walls li zimpam haoda nao chi anemia kazā haowa kaji hānga. Kachai ari khami angran angayei hi naoshinao saikorali vāshung khavai ava avā, chishutmebing, Anganwadi workers bingna katom milāklu da Nodal Officer china poya. Nagaland shong Armed Forces Special Powers Act kapar atam kasei sanglui kahaiwui vang, Naga Students Federation, NSF na makhamayā phongshok haira. Ministry of Home Affairs, MHA na chishat khami athishurda Act chi Nagaland wui districts 8 kadali kachāng 6 haivāfura. AFSPA chi Dimapur, Niuland, Chümoukedima, Mon, Kiphire, Noklak, Phek kala Peren districts kala district katei phangāwui police stations 21wui azinglila haidalei. AFSPA khuithuimi khavai Naganaobingna porashum kahai chi Indian sorkarna matheimithura da NSF na maringkaphā phongshoka. Federation china kahāng, AFSPA hi Naganaobingli oppress sākhavai, basic human rights li matheimila khangachee leingasak khavai kala security forces li ningkhān eina sākhangai sāngasak khavai haikhamina. Naga political chān ngazek leida chingri kahai kala mangā khavā leilala, AFSPA haida khalei hi Indian sorkarna Naganaobingwui mashun kala ningkachāngli machut mamikhangai chitheiya da NSF na hānghaira. Act kapar china Naganaobing eina Indian sorkarwui alungli shitkasang semda khaleili sāzang ngasaka da Federation china hāngsanga. Nagalandli disturbed area da kaho chi accept masāmana, kala Act chi extend kasā chi Naga civil society la minganinbingli khangasan maleimana kajila hāngsanga. Apam hili chingri kahai kala chamkhana khuirā khavai kasāli Indian sorkarwui ningkatharli Federation china ningkakashak phongshok haira. Naga homeland wui eina AFSPA chi thakta khuithuimi khavai poluishitda law chi haikhavāna Naga political issue resolution khuikharāli haphaora kaji Federation china hāngmathin haira. Ain chi haikhavāna Naganaobing Indian state chiwui eina tāmei ngasak haora kaji hāngmathin haira. Naganaobingwui akhon shāngasak khavai NSF na democratic protest kasā lungsanmei haora kaji hāngda civil society organizations kala yaruina AFSPA li makhamayā khokha sāda nganing khavai kathong haira. International human rights organizations, United Nations kala long kateinala AFSPA wui maram kala hina human rights li sāzada khalei maramli mikzangmi khavai NSF na ngakao haira. 2020 Manipur State Policy for Children chi implement sākhavai MCPCR na High Court li petition thāsangra jihaira. Policy chi gazette notice shokhailaga enforce masāla leidalei. Manipur Commission for Protection of Child Rights, MCPCR Chairperson Keisham Pradipkumar na maram hi HIV AIDS kakhamwui angarān angayei akhali hānga. Prevalence of HIV AIDS among children and preventive strategies in Manipur kaji workshop Manipur Press Club li khuikāda National Commission for Protection of Child Rights, NCPCR eina Manipur AIDS Control Society wui mibing vāzanga. Pradipkumar na kahāng, policy chiwui vang notification shokda zingkum mati kahailaga enforce makasā china maram ngatateidawui pongli naoshinaobingli ngakkhamili kahap leidalei. Manipur State AIDS Control and Prevention Act 2015 kala Manipur State Policy on Substances Use Act 2019 wui azingli naoshinaobingwui vang zangda khalei maram pheichitheiya. HIV AIDS kala nishari shichin khanguina sākazā naoshinaobingli ngakmi khavai Manipur State Policy for Children chi implement sāphalungra da Pradipkumar na hānga. Kala HIV na sākazā shimkhurli mathālāk eina yangsang khami, double ration cards kala kachāngchāng stipends khami darkar sāya da hāngsanga. HIV AIDS khangasung hili affected individuals matailāk eina naoshinaobing medical care khami mang maningla social kala nutritional support mi khavai darkar sāya da MCPCR chairperson na hānga. Right to Education Act wui azingli HIV affected naoshinao chungmei zang khavai kala socially disadvantaged la weaker sections bingwui special reservations mi khavai katom khami darkar sāya da Pradipkumar na hānga. Tangkhul Baptist Laasak Longwui tharāda kachiko yarui shim kapam kala laasak katam kashi angarān angayei khuikā haira. Kazip chi Ramva Baptist Church na rungmida thuikahai tarik magada mati eina haophoklaga magada chishat thang kupsanga. Kazip hili Tangkhul Ato, Aze, Zingsho kala Zingtunwui churches 77wui eina delegates 386 kala local zangda mi mashing 500 lāngdana mingchan sāda mapung phālāk eina khuikā haira. Kazip hiwui khare khokharumli Reverend Sunny Ningshen, local pastor na matuime sāmiya. Kala khanaowa khokharumli EDNBA Executive Secretary Reverend Soreingam Ningshen na sāmiya. Laasak katam kashili aruihon Tangkhul khanuithotwui alungli themlāk kala chuilāk eina tamkhui kahaiya yarsho kathum chiya UBC Ukhrul Choir Director Sojihan Woleng, Echoes School of Music Tuning Arts wui Director Soreichan Nakheitei kala Saimoda Note Choir Director Maker Kashung athumna laasakwui pongli chishutmida rākazang delegate saikorana tamkhui shukhuida ringkaphā samphanga ji. Program khamong shokhami sāda Ramvawui retired headmaster Nganaomi Zimikna Longwui philan khangkāmiya. Kala kazip kupthang local pastor Reverend Sunny Ningshen na philan khangtāmida angarān angayei mapung phālāk eina ngachangsanga. Angarān angayei saikora tacham taram ngashung khangasaka Vareli ningkashi long china phongshoka. Kala program kachivali apong ngatateida sharuk khuimida mapung phāngasak kahai saikorali Longna ningkashi masot khami TPLL wui chairman Reichung Shimreina chānpao mishoka. Yaruina advertisement akha nganāsa. Shakei phayui khavai azat yorkhame Naga Hao kaho Feed Store Ukhrul District Hungpungli shohaira. Naga Haona quality leilāk kahai India wui market li zingkum 33 experience leikahai Netherlands technology eina kasem New Dutch Company wui shakei azat yormidalei. Company china kasem hokzat, harzat, seizat kala khaizat ayur ngatateida Naga Haona yormidalei. Azat eina ngasoda Naga Haona shakei, hok, har, khai anao hikathā hiwui distributor kala wholesaler la sādalei. Feed Store chili shakeiwui arila samphangra. Khayon December li kachikathāna Christmas wui vang, la shakazāwui vang hok ningkachāng leiakha sāngarangda ngakhampaira. Quality leilāk kahai hok samphangra da Nagahao Feed Store na hānga. Hāngda khalei Nagahao Feed Store chi Tungrei Junction Hungpung Sawmill wui opposite li leiya. Maram kupmeida theikhavai 9599296815 maningakha 9643269678 li ngahānvāpaira. Latluida ajawui khamataiya paobing. Chief Minister ki Hakshelgi Ketengpang private arishangli mashichinpaimara kaji chichi khami shokhaira. Tukthuihaira kasā Meiteinao kathum mi ngachaili akha army na kankhuihaira. Joint Action Committee semda sorkarli memorandum misanghaira. ST status kapo Meitei or Meitei Tribe Union na RSS Chief Secretary li vāsamphanghaira. Athumwui kapoli katommi khavai memorandum misanghaira. Ajawui pao hili ngachanghaira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.